Ukiut 50-imeertorsuarputit pilluarit. Qujanaq. Tassa decembarip aallaqqaataaniusimavoq taamanikkut immaqa tiggaliorpinngoraat. Tassa decembarip aallaqqaataani ilinniarnerni naammassivunga. 1968-imi. Kisianni tassa suliartoqqaarpunga 1964-imi. Ilinniartunngorlutit. Tassa misilissallugu ila taava ukiup affaata missaa misilitsippunga. Taavalu decembarip aallaqqaataani ilinniartunngorlunga. Qariarit misilissallugu, taava misilikkakku soqutiginarsimavoq. Suu, aamma qanoq oqassaanga. Taamanikkut suliartoqqaarnialerama aperiartoqqaarpunga nukappiaqqamik amigaateqannginnersut taamani tassa 14-ileqqaamminnarlunga. Taava. Sumi? Aasianni. Taava juuni naalersoq suliartorpunga. Taavalu suliartorama assami allatulli suliartoqqaartutut suliassat suunersut ajoqersuullungalu sunisunullu malinnaallunga taamatut ingerlavugut. Kisianni sukkasuumik suliassanut pulavunga. Aamma ilikkaruminartikkakkit. Taamaalillunga isumaqarpunga ajornanngitsoralaannguamik, uannut ajornanngitsoralaannguamik sulineq aallartissimallugu. Taamanikkut KGH-meeqqaarsimavit? Suu, KGH-mi taamanikkut Aasianni suliartorpunga. Ukiuni taakkunani ilissi ilaqutariinnut soorlu taamatut namminersortutut ingerlaneq uku tiggaliortut unnuami aamma sulillutik aallartittarmata qanormitaava issimava ilaqutariit? Tassa uanga aapparilerpara allamik najugaqateqarnikuunanga. Taava unnuakkut marlunut suliartortarpoq. Sungiusimaannarnikuuarput taamaattutut innissaq. Kisianni aamma soorunami tulluarsarneq annertoorujussuaq pisarput taamaattumik, taamatut suliffilimmik aappaqarniaraanni. Soorlu kisitta nunaliartarpugut meeqqallu. Amerlasuutigut kisima kaffisoriartortarnikuuvugut. Siullermik unnuakkoortuaannaavinnikuuvugut. Taava tulluarsaruusaarlutik assigiinngitsunik massakkut sulisorissaartorujussuugamik unnuakkoorsaarnikuuvugut. Illit qanoq malittarinikuutigiviuk ataatavit tiggaliortutut sulinera? Tassa inunngorpunga tiggaliortuusoq. Taamaattumik malittarinngilara kisianni inuunitsinniittuaannarami. Taamaattumik inuunitsinnut ilaajuaannarnikuuvoq tiggaliortuunera aamma. Inunngorama tiggaliorfik pigereeramiuk. Taamaasilluni inuunitsinnut toqqammaviusorujussuuvoq tiggaliorfiutaa. Ilaanni matusigaanga meeraallunga kammalaatikkalu ilagisarparput. Taava anginerulaalerama ilaanni ikiuutillattaartarnikuuvunga qajuusat tikikkaangata eqqussueqataallunga. Matusisorlu ilaanni ataatsimoorluta ilaqutariilluta ilagisarparput. Tassa illit aamma tiggaliortutut ilinniartunngorsimannguatsiarputit taamaappoq. Suu. Ukiup affaa ingerlappara. Ilinniarnerma affaanut killippunga. Ataatavit tiggaliortuunera taamatut aamma illit ilinniagaqarnissanut pilersatsitsisimava? Suu, kisianni GU-mi unikkama sussanerlunga nalilerakku pileritsakkama aallartut. Nuannarisorujussuuara sunaaffa pikkoriffigisorujussuullugu. Ajunngilaq. Meeraagallaruit tassa immaqa malittarilaartuartarsimassavaat ataatavit aamma sulinera imaluunniit? Naamik, ingasorpallaanngilaq. Sulinangajattarami uagut angerlarlugu. Matusigaanga ilaanni ilagisaq. Aatsaannguaq Naja oqaloqatigaara tiggaliortutut ilinniartunngornikoq. Illit taanna suliffik pileritsaannikuusimagaluanngiliuk? Ajoraluartumik naamik. Pannakaalioraangamaluunniit ilaanni torrallanngitsoortarakkit. Neriuuteqarunanngippunga tassani. Taamanikkut pileritsatsinneqarsimagaluanngilatit suliffigilissalluguluunniit kigutilaartarneq taamanikkut nalaani. Asuki. Naamik. Uangaanngitsoq. Kingornatigut namminersortunngorputit SATT peqatigalugu. Suu. IS-ikkut. Qiteqqunnerani. Qiteqqunnerani, suu. Taava Jørgen, tiggaliorfimmi taaguuserlugu taamanikkut 85-imiu aamma ammarnera. Suu. 85-imi juni 25-ni ammarparput taamalik Jørgen tiggaliorfik taamatut ateqartillugu. Taamanikkut pissanganarsimavoq qanoq illoqarfimmiut tigulluartigissaneraat ila, pilerigisimavara namminersortunngornissaa taavalu pilersaarutigilersimallugu 70-ikkulli naalernerani. Taava ingerlarusaarsimavoq 84-imi manna sanallugu aallartippaat. Taavalu juni 25-ni 1985-imi ammarput manna tiggaliorfik. Pissangagisimariarakku kisianni ukiut 33 sinnerpai ammallugit, suu, ammalluni. Suu, taamaappoq. Soorunami qanoq ingerlassanerluta pissanganarsimavoq. Aamma taamani inuusukkatta piumassuseqarluarlutalu taanna nukittoqutigivarput. Qanga maaniilernikuuit soorlu illit, Hansina? Uanga qassinnguama 2007-imi januaarimi maaniileqqippunga. Taassuma siornatigut sulilaareernikuuvunga. Taava Maniitsumeeriarlunga ukiut marluk maanga uteqqikkama taamani. Illimmi Jakobine qanga maaniittalerpit? Immaqa 2003, to missaani. 11. klassinngikkuma 10. klasserlunga weekendini sulisalerpunga. Weekendiniunerusoq? Weekendiniinna sulinikuuvunga. Taava ulluinnarni sulisarnikuuvunga aamma. Massakkut weekendiniinna aamma. Allamik suliffeqaraluarlutit tassa maanga piffissaqalaartuartarsimasut takusarpakka aamma maanerujoortutit, kiuterujoortutit imaluunniit qanoq? Tassa pisariaqaraangat erruisunngortarpunga annerusumik. Kisianni aamma soorlu sulisut paarisassaagami, asattuutassaagami, immaqa uanga taanna annerusumik suliarisarpara. Maani ulluinnarni uanga akuallarneq ajorpunga. Sulisut asattuullugit taavalu erruassanik erruillunga. Karsi nalunalaartuugami isiinnarluni atugassaanngimmat. Pikkorissorujussuit uku maani sulisut. Suliffittoq qanoq igaajuk? Nuannarisorujussuuara. Qanoq igaajuk maaniittarnerit? Nuannarisorujussuuara. Ukiut taakku kingumut qiviarlugit ullumikkut pisiniartartut, isertartut, maanga kaffisoriartartut, kaagisoriartarneranni aamma kingumut qivialaarlusi eqqarsaatiga assigiinngitsunik qaffakaanngitsoortoqalaarsimanavianngilaq. Tassa sapinngisamik manna illoqarfimmi iseruminartuunissaa kissaatigisarparput. Taavalu aamma allanngoqannginnissaa, suna tamarmi illoqarfitsinni allanngoraarami. Taamaammat maani pisataa allanngortinnaveersaartarpagut. Qujanartumillu aamma pisiniartitsisut aalajaatsorujussuupput. Soorlu qatanngutigiit pingasut sulisorinikuuagut. Taakkulu pingaaruteqartorujussuupput maani aamma iffiortugut sulisut maani aalajaatsorujussuugamik taakkoqanngippat manna atanavianngikkaluarpoq. Pisoqarsinnaavusi aamma taakku suliffiup ingerlalluarnissaanut toqqammavialliaqataalluarpoq. Taamaattorujussuuvoq. Imminnut nuannariinnerat nalinginnaanngitsorujussuuvoq maani. Suleqatigiit soorlu ilaqutariit taamatut isigisarpakka. Tassa inuppassuit taamaalillutit maani pisiniartartorujuusimassavisi qularnanngilaq ila. Suu. Ilisarisimasagut amerlasoorujussuupput maanngaanniit. Tiggalianut, qaartilianut, kaaginut allanut tunngasut ilaa nioqqutaanerummata tamakkusiniartarput. Ilikkarluartarsimassavasi immaqa aamma Hansine illit ulluinnarni maaniikkajuttu. Ilaana. Tassa oqarattaluunniit ilaanni pisiniartusarput. Maluginikuuara pisiassara suusu ilikkarsimariaramikku isertaraangat piareeqqasoq taava kiliinnarlugu. Tassa ukiut 50-inngortarsimaguit aammalu immaqa allat ilittut ukioqalereersut soraarninngortitipagaaleraluartut kisianni illit suli sulivutit. Suu. Tassa massakkut 68-inik ukioqarpunga suli pisinnaavunga. Taannalu nuannaarutigaara taama peqqitsigigatta. Manna tiggaliorfik qanoq ingerlatsigissallugu takorloorpiuk tassami tamatta utoqqaliartarpugut ila kisianni pisinnaatillutit suli immaqa suliuassaatit imaluunniit qanoq? Tassa Tassami qanoq peqqitsiginersugut aamma apeqqutaajumaarpoq. Soorunami utoqqaliartornitsinni aamma pisinnaasagut nukissagullu annikilliartortarmata oqaatigisinnaanngikkallarpara qanoq sivisutigisumik suli ingerlassinnaanerlugu. Kisianni massakkut peqqikkama taavalu sulisorussaarlunga massakkut unnuakkoorneq ajorpunga, ullukkuinnaq sulisarpunga. Taamaattumik oqartariaqarpunga eqqissisimakannerlunga massakkut sulivunga. Ukiut 50-it kingumut qivialaarlugit soorunami eqqaasassarpassuaqartarsimassaatit, ingammik ullumikkut immaqa inuppassuit maanga pisiniartartut, isertartut, periartortartut naapittaqattaarnerit. Ilaanarujussuaq. Ukiut taamanikkut aallarteqqaarama eqqarsaatiginngilara ukiut taama amerlatigisut. Tassa tiggaliortuinnaavinnikuuvunga ukiut taakku ingerlanerani. Taavalu suliartoqqaarninninngaanniit tassa ukiut 54,5 qaangiupput. Kisianni naammassininninngaanniit ukiut 50 qaangiupput massakkut. Taavalu taassuma aamma ingerlanerani ilinniaqqissimavunga konditoritut. Taannalu 1971-imi naammassisimallugu. Ilinniakkat tiggaliortut konditorinullu sulinerillu eqqarsaatigiukkit aamma taassuma iluani fagip ineriartorneq ingerlasimassaqaaq immaqa. Assut, assorujuk. Massakkut uagut nalitsinni soorunami ilinniakkagut taakku toqqammavingajuttarpagut. Soorlu uagut ilinniartuinnaq nalaani. Massakkullu aamma takusinnaavara paniga ilinniartorigatsigu taavalu Danmarkimi teknisk skoleriartarami aamma taanna uagutsinnik allaanerungaatsiartunik ilinniarnera taavalu ilinniakkat imarisai aamma allanngoriartortut taanna malugisinnaavara. Soorunami nutarterusaaginnaavittariaqarpoq. Aamma iffiortuunerup konditorinerullu iluani specialiserernissat arlaqaramik. Taamaattumik aamma ilinniassallugu pissanganartuuvoq soqutigigaanni. Oqaluttuarisaqattaarpara ulitaliai anaanaata opskriftigimmagu. Angutaatalu allariarlugu Jennimut nukartamik taasaramik nukartamut tunniussimavaa. Taakkulu mamarineqarluarput. Timiusiortoq, tiggaliortoq, iffiortoq. Illisorlu atornerusarpiuk? Tassa simiuniikkatta soorunami tiggaliortoq taanna massakkut sungiusimavarput. Uanga aallartikkama timiusiortuullunga Aasianni. Maani ukiorpassuit aamma maaniikkama tassa taanna tiggaliortoq taanna sungiusimaneruara massakkut. Ataatavit namminersorluni ukiorpassuit J/S tiggaliorfittut taaguuteqarluni massakkut J/S-inngorsimasoq takuara ingerlassimava, qanoq pilersaarpit, nangissamaarpiuk? Naluara, akisinnaanngilakkit suli pilersaaruteqanngilaq. Aatsaannguaq paniit oqaloqatigaara tiggaliortumik aamma ilinniartunngorsimasoq, ilaqutariit suliffeqarfiutaat kingornuneqarnissaat eqqarsaataanerluni soorlu taamatut paniffik ilinniartunngornerani. Taamatut aallaqqaammut eqqarsaataanngilaq, tassami ilinniartunngorusulluni misilikkusullugu aperimmat soorunami periarfissassiupparput konditoritut ilinniarusulluni aperimmaga akuersaarpara. Nuannaarpungalu aamma taamatut. Aamma takusinnaavara piginnaasaqarfigiga. Qanoq misinnarpa ullumikkut ukiut 50 taamatut angummagit? Tulluusimaarnaqaaq aamma inuunitsinni toqqammaviliisuugami ilaa una pilersinnikuusaa. Taavalu ilaqutariinni tassami nutaaliorusutsimik peqareernerput tassuuna malunnartarpoq. Taavalu periarfissanik atorluaasinnaaneq. Tassami ataatamami ilaa naqqaninngaanniit tamaat manna sananikuugamiuk. Taava tassami piumassusermi peqarnermi ataataga taamaasilluni uagutsinnut aamma sunniuttarpoq assut. Nuanneq, alutornaq taamatut Kaffisortit. Suu, nuannersorujussuuvoq. Nunaqqatigut, illoqarfeqatigut aammami sinerissami Danmarkimiittullu maanga isertuarmata nuannersumik pineqartuaannaratta qujanarujussuaq. Kingulliullugu apeqqutigilaarlara taanna fjernsynikkut DR1-ikkut allagaatitarpaa Den Store Bagedyst. Taava taguteqannguatsiarpoq ila. Aap, aap. Fjornissaarparmi immaqa taaneqarsinnaasut. Aap. Isiginnaartarpiuk? Malinnaaffigisarpagut, suu, aamma ukua Amerikkarmiut, aamma taakkua malinnaaffigisarpagut, aammalu soorunami pissarsiffigisarlugit faagitta iluani. Taanna nuannerpoq massakkut periarfissaq sunaluunniit ammagami tamakkununnga. Ja. Janne, qujanaq ullorsiorluarisi. Qujanaq.